Nyob zoo, kuv coj peb los saib kuv tus niam tsev nqhis xes xuas li na. Thaum kuv pais yuav ib co khoom no los ua xes xuas rau cov me nyuam peb noj na. Cov no na, niam tsev nqhis xes xuas no, cov no yog tshav ntuj na, cov zaub tshav ntuj los rau, cov no yog phav npoob na, nws nqhis li na. Kuv pais yuav ib qho los ua rau peb cov niam tub noj. Cov phav npoob no ib pob li no lawv muaj 300 kij na, 300 kij nyiaj Nplog na. Pob no niam tsev muab hlais tas lawm, pob no yog nws yog cov zaub tshav ntuj no na. Ib pob no kuj yog 300 thiab, muag kim kawg li na, los rau lub xuaj no khoom kim lawm. Lub zaub pob no xwb, ib nyuag loj zog lub no na, nws muab tev ib txheej tas lawm. Lub no xwb nws twb keev yam li 800 kij na. Ib los yog 800 yom, tab sis lub no tsis tau muaj ib los, yog lub no ua 500. Qhov no no tsis paub xyov yog kua nab ciaj ua tsi tab sis koj muab coj los mus pab xum xyaw cov kua xes xuas ces nws thiaj qab na. Qab no yog 500 thiab. Nab nceb no na yom, tus nceb no nej kheev noj na, nyob qhov twg yeej muaj. Tus nceb no nceb lawv cog, lawv ua ib vaub ib vaub no na. Ib pob no yog kuv yuav yog 500, kuv yuav 500 yom, pob no 500 na. Ces tshuav daim kheej suav, daim no daim rau kom qab no, daim no, daim no, daim no yog, daim no yuav yog 1100 na, 1100 kij na, kim lawm na, muag kim heev na. Yuav lawm ib daim qhov no thiab ob lub qij, ces qhov no raug 400. Yuav ib hnab, hnab no, hnab luab, cov luab no cov lawv ntiv no na. Hnab no yog, hnab no yog pes tsawg phav ne? Hnab no 700 los 800 sub. Ces tshuav hnab lub xib thiab na, hnab lub xib me aiv, hnab lub xib no na, hnab lub xib no yog 22,000 na, 22,000. Yuav kom tag nrho ib hnab no thiab thaum tau muab coj los kib thiab muab ci rau me nyuam noj ntxuag mov, tsis muaj dab tsi noj ces tau noj tej no ntxuag mov. Ces cov khoom los ua xaiv xuas noj ces npaum li no. Daim yuav qab ces yog, yuav tso tau yuav qab ces yog daim no, daim no thiab hnab no, ob yam no yog ob yam yuav tau qab. Yog tias muaj nyiaj txaus no ces tseem yuav koob tis qaib pom los yog koj tawj qaib na, cov ntawd xyaw mas thiaj qab na. Tab sis nqhis thiab tsis muaj nyiaj ces lam noj ua no noj, peb ua tau los saib zoo cas na. Peb kuv mam thaij nej saib na. Tseem muab daim no kib, tseem muab daim no coj los mus muab tev, nws nyob rau sab hauv ces nws ua, muab tev rau sab hauv ces nws muaj ib daim me aiv no nyob hauv. Ces koj mam li rov qab tho daim no ces mam muab cov kua no coj los mus kib ces nws tau cov kua liab tuaj na. Yog mas, muaj ib co nkaus nws ua ob hnab nyob hauv sav. Ua si lub lauj kaub koj tsis tau muab dej rau hauv koj txhob nta maj nta fais os. Koj tsis muab qhov dej hauv na. Siav lub yias fais no ua. Nws tau muab cov no paim tso rau hauv, muab kib ces thiaj laib cov kua liab liab qab qab tuaj na. Muab ntsis tsaus ntuj tsis pom zoo. Peb ua tau los seb zoo cas na. Noj noj thiab tab sis mas ntev heev lawm ces mus ua luaj teb tas no ces niam tsev lawv nyob ces lawv nqhis dhau na. Rau pab yuav rau peb cov sim no ces tab tom muab cov ciaj no coj los kib na. Muab kib kib li no mas mam li txhab kua dej rau mas thiaj li qab na, thiaj li qab thiab tsis qab na. Cov kua ces liab dib diab no na. Muab kib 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 no tag ces mam li txhab dej rau mas thiaj qab na. Rau fais kom me me tsis kub. Tau tau ces mam li txhab dej rau ces mam li muab cov zaub cov khej ntawd tso na. Tsw qab ntxiag xwb. Lawv cov kheej Suav no yog lawv txawj ua kawg thiab na. Ces muab rub nciab no, ces mam li daus ib tshob dej coj los laib. Daus qhov chaw cas. Koj tsis daus pas tab. Lauj kaub no loj loj mas tib lauj kaub, lauj kaub me. Koj ha, koj ha. Cov kua lab lab li na, tes mam li tso ub tso no ces qab kawg hab, tab sis yog muaj koob tis qab hab es muaj koob tawb qab rau mas haj yam qab, tab sis khoom kim kim ces yuav tsis tau li. Yuav li meb pum tab kuv thaij meb saib hov ces lam noj li hov. Ces thib no ces muab nab luab, luab los yog fawm los yog li, muab thau ib nrab coj los. Cov koj txhob muab noj ntau. Ces thau cov nceb thiab muab cov nceb raug dej, raug lub rooj hov na. Ces mam li muab lub xib ob peb lub thiab. Nceb no mas muab hlab kiag mas qab tiag. Ib yam kuv hais yog muaj cov koob tis qab, cov koob tawb qab rau thiab mas qab heev. Thiab tsis muaj ces siv cov lub xib no, lub xib no ces tsis qab npaum cas na. Yog muaj nqaj xyaw hab mas txhob qab na. Tau ib tug nqaj qab, xav nqaj coj lug rua dlua xyaw ntshe yuav qab heev me. Tsam neb ces nws pib npau na, cov dlej pib kub ces nws yuav ua xim zoo li neb. Nyob kaub miv aiv zog lawm. Muab cov lub xib tsaug dej zoo ces muab phua ob sab sab na, txhaj li sav hab, txhaj zoo na. Ib lub ib lub ces nkaus ib nyuag lub zog hab nws kheej kheej ces nkaus hau tsis tshua sav tshua xav noj. Ces cov no cov nceb, cov no sawv puab hu nceb dab tsi cov no. Nceb koob puab hu, ib tug tug miv aiv. Ces muab cov lub xib no phua phua neb saib. Xwb dis koj puas nqhis os? Tus dis noj tsis tau, tus xwb dis mob taub hau ne. Ib mam hau lub xib aib dis noj yom. Yog, mam hau lub xib aib dis noj ntxuag mov yom. Tus tub tau hnub no nws pheej kub kub taub hau, nkaus nws tawm qoob, nws ua qoob suab tawm ob lub xib teg, noj tsis tau mov ces qhov ncauj los tawm hab ces nws yuag tas li. Kuv mus teb hab ces tshuav puab cov nam tub nyob ces puab tsis muaj tsis noj ces zoo tshaib puab ntxaug tag li. Ntawm no yog kuv tus tub, kuv tus tub yau, tus tub Vas Thi, Tsis quav, tus no nws tus aib tib kag, aib tib mas ua si ciab plis heev. A Thi, A Thi, A Qw, A Qw me. A me, A Qw na, A Qw me na, leej twg tsis tsis ua, A Qw na, luag luag las, A Qw, twb me A Qw las. Tus tub A Thi mas phav phav mas tsis quav tshaj plaws. Nyiam hais lus heev, nrog koj tham lus ib hnub hnub, peb hnub txawj hais lus mas ntshe tham lus heev. Tseem ua zaub noj ces tsis tau teg ces muab nws zaum nws ces caw nws tus aib tib saib, saib tsam yoov tus me koj taij na. Nws ces npau npau ces muab cov lub xib tso rau hauv na. Ob me lub, ob peb hnub es lawv nyaj yuav cov lauj kaub es yog cov lauj kaub hau zaub kag xwb li. Lub ni lub yag kib zaub, puab cov yag kib zaub tab sis tsis muaj lauj kaub ces tsis muab yag kib zaub coj los ua kib hab hau li. Ces nws lub qab nws nplav ces ua lawv tsawg tsawg. Lawv nyaj mas yuav cov lauj kaub yog lauj kaub hau zaub kag mas nws txhaj ua lub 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 zoo nkauj yam lauj kaub ua mov xwb li. Ua lawv ntau, tau kua ntau. Peb Hmoob ces nyam hau kua no ntau, tau kua ntses mov noj. Ces muab cov zaub mej tsau mej pum ni, zaub hab tsau no hab tsau nceb tsau. Muab cov nceb ntshis mas, koj muab ua tub npaj ib plag, koj muab cov nceb tag rau hauv, plag npaj thib ob tsis muaj nceb. Lauj kaub mim aiv tias tej yuav ua ob zag hau. Lauj kaub mim aiv dlhau. Muab tsob dlav lug na, muab zaub kom ntau zog mas. Tsis muaj zaub ne, ces tau ib yag kag. Tsis yog lauj kaub no, lub yag kib zaub, tab sis tsis muaj, tsis muaj lauj kaub ces muab lub yag ua. Nco qab muab lub lauj kaub huv hau ntsa lub tau kev ne. Txhob lawv tej lauj kaub, lub yag no mim aiv los ua peb lwm. Muab lub taw fais, muab lub yag lauj kaub dlawb lub hauv tsau mas xaj lawv tej lauj kaub. Vaj tse ces kaug kaug hlab, koom qhov tas li. Vaj tse tab tom ua xa xuas, xa xuas, xa xuas. No kuv lub tsev mov, tsev mov ces zoo no, tseem ua li tsheej thaum no yam daim ua npawg ntias rau rau no. Lub twb yim no, ntxawm lub twb yim no lub thaum ntxawm meb lub meb yuav rau peb siv, tseem siv siv tas no. Tau meb qhov quas pheej li cas rau peb tau saib, tseem siv laib. Twb yim ces tsis muaj tsis nyob huv li, tsis pum muaj lub tag nyob huv los tseem yog tag qhuav xwb twb tsis muaj tsis nyob huv. Lam muab tso rau huv kom ib nyuag khw zog, nyob nrog rooj ntag. Tau meb nam ntxawm meb lub twb yim no peb saib tab muag tsis tsab. Lub tim no tes lub qub tub yim ces khaws coj lug es muab ua tau tso tag dlav rau huv, tab sis lub qhov rooj xeb xeb ces tu, coj mus ca sab nraud. Ces tsis muaj nyaj ces kuv muab cov qub kas xim kuv lub tsev lub coj lug tso rau. Lub qhov cub tsaus tawg nyob puag nrag nej. Lub qhov cub tau kev ne yog lub txiv ntxawm meb yuav, meb pab nyaj lug rau kuv yuav rau kuv tau siv. Lub tsev lub tau kev ne yog lub txiv Nplaj Xab tug pab nyaj lug yuav rau kuv yuav na. Kuv tas kuv ntshai ib lub no ces txiv Nplaj Xab tug muab nyaj lug rau kuv yuav. Nws tsis yog noj fais lub no na. Nws tsis tau kev na, lub tau kev kuv muab khwb rau sab nrag nej. Kuj tau hauj lwm kawg yeej naj hnub siv. Ho lub qhov cub kuv tsauv tawg tes tom nej. Lub neej no tes tseem siv no, tseem siv npaum las li txheej thaum cov laug. Ho lub rooj ne yog lub rooj kuv ua noj mov na. Qhov ntev yog nkaus yog 4 mev, qhov ntev 4 mev, qhov dlaav 1 mev na. Rooj noj mov, muaj rooj noj mov tab sis tsis muaj tog zaum, tseem siv txiv ntxawm los yog txiv Tsab tus cov tog, kuv tseem ncu quas ntsoov txiv Tsab na. Cov tog ne yog cov thaum ub ntxawm Meb Luag Meb yuav tau nkaus yog 10 lub rau peb siv. Meb yuav thaum kuv tseem ncu tau na, Meb yuav ib lub yog 35 phav kij, kuv yeej tseem ncu ntsoov. No ces tawg tawg dlaam tag ces tshuav plaub lub los, plaub lub txhab zoo zaum. Ces zaum lub nrog neb noj mov, kuv ua lawv lub tog ntoo neb zaum noj mov ces tsis muaj tog noj mov, muaj qhua coob tuaj tes yuav tau mus qev tog lus noj mov, tsis muaj tog txaus zaum noj mov. Es no tes yog cov khoom neb pum nyob pawg lug saum neb tes yog wb tus nam tsev ua xav xuas wb noj. Nws qhe li ntev heev tsis tau lawv noj li. No yog kuv lub lauj kaub ua mov. Yog tas lawv nyaj ces yuav ces yog nws cov lauj kaub ua zaub ua fais ces nws ua nws zoo yam lub no tsis tsawg na. Nws zoo yam lauj kaub ua mov no tab sis mas nws ho yog ua zaub lawm. Nyuam qhuav ua sav kub kub, muab qheb kom txhob kub kub. No tau ib lauj kaub, cov zaub no muab tag nrho hauv mas tau lauj kaub ntxim qab kawg. Muaj ntsis tsaus ntuj pum tsis zoo, mej lam saib na. Muaj ntsis tsaus ntuj nyob hauv tsev ne ces tsaus tsaus lawm. Cov no yog ob peb yam sib xyaw huv. Yog muaj cov koob tw qab, koob tw qab mas qab heev. Puas tab kuv tsis nco qab, kuv tsis nco qab noog cov koob tw qab puab mus ib hnab li tsawg na, puab twb ntim ib hnab hnab me aiv na. No ces sav na, npaj dlau noj, muab taig lus tau noj hov qab li cas. Tsis muaj nyaj tsawg los sav. Cov no ces xav xuas na, cov no cov lawv hu xav xuas. Xav xuas, hais tsis meej. Cov kua txob suav pas tab hov mas ib dlaim lab lab hov mas nws muab tso ntsim hob tsawv na. Raws li xav mas tej yog puab tso xob xob me ntsis rau huv, xyaw rau huv, ces yeej muab tso ntsim hob tsawv na mas tab tom qab qab zoo li neb tab sis mas qab kawg. Nej cov nyam nyam noj mej yeej paub tas qab li cas. Tab sis nyob teb chaws neb tes yus, nws tsis muaj cov menu txhua yom, nws tsis muaj cov khaj menu txhua tes tsis qab npaum nyob txawv teb chaws puab muaj menu no txhua na. Leej twg nyam noj xav xuas tes ntsum peb noj na. Qab kawg, nam tsev mas nyam tshaj plaws li. Taij taij kom cia li yuav. Xav tias cas, ua tshuav nab koj ne, nab koj tsis muab coj, mas dlhau dab lug tov xyaw los, tsis yog muab xyaw koj huv los. Cov lub tag koj puas tawg? Cov ko mas puab noj xib nraj hab xib cuj na. Cov ko puab muab tsis ua. Saj lub xib no ntej qab cas. Taij kuv tus txiv tsev tau peb lub vij. Nws tas nws qhe heev li tab sis kuv tas tsis muaj nyaj li, cas kuv mus ua teb kom tag tso no ces ua peb ces xav ntawd nws qhe cas kuv pais tshwj zog mus yuav rau nws noj. A di a tij saib me noob nawb. Qab na, tsev tab tom Mov teem zoo no. Tag tag mas yuav cov tsawg lus noj na, tab sis tsis muaj tsawg. Ob, phim yog koj tiv qab hab es ko taw qab rau hauv cas. Nyaj tsis txaus yuav ib hnab ko taw qab, koj tiv qab xyaw qab. Qab heev qab heev. Ntev ntev neej zog mas tsis xav pub ib qho kua txeej. Muaj mov ntxuag ntxuag hab. Noj cov no nkaus tsam noj tag tsis tau plab. Kuv tus noob kub kub taub hau ces kuv tus noob lam noj lub xib na. Peb nyob zoo taub hau mas ua qab qab noj na. Coj peb los saib kuv niam tsev peb ua xav xuas noj no na, ces kuv yuav maj noj ces kuv noj na, ces peb thaij thaij no rau peb saib ua si na, ntshe xav li cas na.